Buat yang pakai efek suara di talkback, ini gue kasih tahu nih cara ngatur volume efek suaranya supaya bisa digedein, supaya bisa dikecilin juga. Masuk ke setelan talkback, kemudian masuk ke bagian efek suara dan getar. Suara dan getaran, sorry. Kemudian kalian aktifkan. Kalian masuk ke sini nih. Pengecilan volume, efek suara, volume masukan suara, cocokkan volume ucapan. Nah itu, volume masukan suara, masuk ke situ aja. Tuh. Volume masukan suara. Di sini kita bisa atur nih untuk besar kecilnya volume efek suara si talkbacknya itu. Jadi silakan diatur aja sesuai dengan keinginan. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba. Bye.